الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد أيها الإخوة الكرام نلتقي وإياكم في هذه الليلة المباركة وليلتنا هذه هي التاسعة من شهر ذي الحجة لعام 45 للهجرة الموافقة للرابعة عشر من شهر جون لعام 24 كعادتنا في ليالي السبت نفتح كتاب الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى الذي سماه برياض الصالحين وما زلنا بصدد الحديث عن الباب 21 الذي هو بعنوان التعاون على البر والتقوى وقرأنا من هذا الباب مقدمته والأحاديث الثلاثة الأول وبقي من هذا الباب حديث واحد نقرأه الليلة بإذن الله عز وجل ثم ننتقل إلى الباب الذي بعده بإذن الله سبحانه وتعالى. Mes chers frères, nous nous retrouvons dans cette neuvième nuit du mois de Dhul-Hijjah de l'an 1445, c'est-à-dire le 14 juin 2024. Comme chaque vendredi soir, nous nous retrouvons avec le livre de l'imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf al-Nawawi, rahimahullah, livre qu'il a intitulé « Riyad al-Salihin, le jardin des vertueux ». Nous sommes toujours dans la lecture du 21e chapitre qui est intitulé « Le fait de s'entraider dans le bien et la piété ». Et nous avons pu lire jusqu'à présent l'introduction ainsi que les trois premiers hadiths de ce chapitre-là. Il nous reste à voir un dernier hadith dans ce chapitre avant de passer au suivant, si Allah Ta'ala nous le permet. Samillahi wal qari'u al-karim. السلام على رسول الله اللهم اغفر لنا ولمن علمنا وللمسلمين قال المصنف رحمه الله وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين متفق عليه أحد المتصدقين المتصدقين أحسن الله إليكم إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين متفق عليه وفي رواية الذي يعطي ما أمر به وضبات المتصدقين بفتح القاف مع كسر النون على التثنية وعكسه على الجمع وكلاهما صحيح أحسنت بارك الله فيك. ما زلنا في باب الغرض من إراده بيان فضيلة التعاون على البر والتقوى وذكرنا أو وذكر المصنف رحمه الله تعالى لتحقيق هذا المقصود عدة آيات وأحاديث. هذا الحديث الأخير حديث خرجه الشيخان في صحيحيهما عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الخازن المسلم الأمين. الخازن هو الذي يكلف بحفظ مال غيره بحفظ مال غيره وينبغي أن يوضع في الذهن أن المال ينقسم إلى أقسام شتى ولا ينحصر في النقدين أي الذهب والفضة فقد يراد بالمال بهيمة الأنعام وقد يراد به العقار أي الأراضي والدور وقد يراد به المزارع والمحارث وما أشبه ذلك فهذا كله يدخل في مسمى المال. والخازن هو الذي كما أسلفنا آنفا يكلفه صاحب المال أن يحفظ له ماله لعدم قدرته على القيام به نفسه لانشغاله بغير ذلك أو ما أشبه ذلك. فهذا الخازن ينبغي أن يوجد فيه شرطان لتحقيق الأجر الموعود في تمام الكلام. فقال عليه الصلاة والسلام الخازن المسلم احترازا من غير المسلم، ف
فإن كان الخازن غير مسلم لا يترتب على خزانته مال صاحبه أجر قط، لأن غير المسلم لا أجر له وإن أحسن طيلة حياته لفقدانه شروط قبول العمل. وإن قال قائل هل يجوز للمسلم أن يأمر غير المسلم بحفظ ماله؟ الجواب نعم، وهذا أمر لم يرد فيه نهي، فالأصل فيه الجواز، لكن ينبغي أن يتحرى في غير المسلم صاحب ثقة. وإن كان من المسلمين من يغنيه عن ذلك فهذا أولى، فلا ينبغي أن يترك المسلمين وأن يعدل عنهم إلى غيرهم، هذا الأول. والثاني الأمين، الأمين أي الذي هو ذو أمانة يؤتمن على حفظ المال، وضد الأمين الخائن، والخيانة منهي عنها وهي من المعاصي والمنكرات، والله تبارك وتعالى حرم على عباده أن يخون بعضهم بعضا بل أن يخونوا أماناتهم، قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. والخيانة من صفات المنافقين، قال عليه الصلاة والسلام وإذا أؤتمن خان، فينبغي أن يكون ذا عفوا أمانة، فإن كان مسلما غير مأمون لا يكلف بحفظ المال لعله يأخذ ذلك المال ولا يرده إلى صاحبه. والأمر الثالث قال الذي ينفذ ما أمر به، ولعل الأولى أن يكون الفعل مبنيا على ما لم يسمى فاعله، فيقول على إيش، يقول الذي ينفذ ما أمر به، ما أمر به لعدم ذكر الفاعل. هذا الخازن المسلم الأمين ينبغي أن يكون مطيعا لصاحب المال، فإذا أمره أن يحتفظ على ماله من غير أن ينفق منه ولو دانسا أي مبلغا قليلا إن نفذ أمره أي أطاعه، وإن أمره بحفظ بعض المال وبوضع البعض الآخر في شيء من الأشياء فعل ما أمر به. فثمة ثلاثة شروط أو ثلاثة أوصاف، ثلاث أوصاف: الوصف الأول أن يكون مسلما، الوصف الثاني أن يكون أمينا، والوصف الثالث أن يكون مطيعا فيما أمر به، فإذا فعل ذلك حينئذ ترتب عليه الأجر الموعود في تمام الحديث الذي سنذكره بعد قليل إن شاء الله تعالى. Dans ce dernier hadith, mes chers frères, est-ce que ceux qui ne comprennent pas l'arabe, quand ils m'entendent parler en arabe, est-ce qu'ils attendent que je finisse de parler en arabe ou bien est-ce qu'ils essayent de comprendre? Si tu fais partie de la première catégorie, alors sache mon frère que tu vas avoir beaucoup de mal à avancer en arabe. Si tu penses que ne pas comprendre rend inutile le fait d'essayer de comprendre, tu ne comprendras jamais. Alors même si tu ne comprends pas l'arabe, essaye malgré tout. Essaye. Tu te dis, mais comment faire? Eh bien, écoute. Écoute et ton cerveau s'habituera et se familiarisera à des mots et il finira par les retenir. Et celui qui fait attention et qui essaye, il a dit « qal ». Qui ne sait pas, ça veut dire quoi « qal » ici? On est d'accord que c'est un verbe qui revient énormément dans le Coran. Et la plupart des gens savent ce que « qal » signifie. Donc la première chose que tu dois faire, c'est d'essayer de reconnaître les mots que tu connais. Et ensuite, quand tu les auras mis de côté, essaye de te familiariser avec ceux que tu ne connais pas. Taïb. Donc pendant que je parle en arabe, ne te dis pas « ouais, c'est bien beau, réveille-moi quand il a fini ». Parce que j'en ai vu qui se sont déjà endormis. D'ailleurs, il y en a qui dorment toujours. Ou bien qui luttent contre le sommeil. Ils sont là-bas, contre le mur. C'est une qaïda, mes frères. Quand tu as envie de dormir, ne te mets pas contre le mur. Puis il est tard, 22h30, « hatta nafiya an-nas ».
ولا بغيتم نشوف البيت تما ونعسوا كاملين سي فولي اون توس لا بوندور. على كل حال اي نعم دونك je disais mes chers frères, vous savez, je finis cette parenthèse, vous connaissez, c'est ma spéciale, c'est mon bankai pour ceux qui connaissent. Et quand j'étais comme vous et que je comprenais rien de la langue arabe, parce que je ne comprenais absolument rien de la langue arabe, d'accord, quand j'avais 18-19 ans, je comprenais rien. Et que j'allais à la mosquée, à l'époque, on n'avait pas dit même qu'il nous faisait la khutba en français. Et on ne comprenait pas ce qu'il disait. Et c'était frustrant. C'était, comment dirais-je, frustrant, je n'ai pas trouvé d'adjectif, de synonyme, de passer une demi-heure à le regarder comme ça et à ne pas comprendre ce qu'il dit. Et nous, à l'époque, on n'avait pas de grands frères qui nous traduisaient les discours. Après, on a commencé à en avoir. Et quand on en avait, tout le monde se déplaçait en Île-de-France pour aller écouter leurs prêches. Il y a ici présent un très bon ami à moi de longue date, avec qui tous les vendredis on partait à Stain. Pour ceux qui connaissent Stain, la cité du Clos, la poste, il y avait une cave. Et il y a un frère, Jazallah, Khairakallah, il le récompense pour ses efforts. Il nous faisait les khotam en arabe et en français. Tous les vendredis on allait là-bas, parce qu'on ne comprenait pas l'arabe. Puis, chouïa chouïa, on a essayé de faire des efforts pour y arriver. Donc, mes frères, on n'a rien sans rien. Et si un cancre, comme moi, après, bien entendu, c'est l'aveugle, c'est le borgne au royaume des aveugles. Hein. Peut-être qu'ils devraient, qui m'écoutent, ils vont se dire, oh, machallah, il parle très bien. Ça se trouve, je m'asserrais devant d'autres personnes, ils me diraient, faites-le taire, cet escroc. Mais le fait est que on n'a rien sans rien et que tout le monde peut y arriver. Si un petit jeune qui a grandi dans 93 ou 3000 sans savoir lire l'arabe jusqu'à ses 17 ans, Allah il lui a permis d'y arriver, vous êtes tous capables de le faire. Il faut juste demander à Allah de vous aider et de faire les efforts pour. Hein, il a dit. Donc nous avons le dernier hadith dans ce chapitre qui traite de l'entraide. On doit s'entraider dans le bien et dans la piété. On doit s'aider les uns les autres dans les actions qu'Allah il a légiférées, qu'il a ordonnées ou qu'il a incité à faire sans que ça ne soit obligatoire. Ce hadith est rapporté par Abu Musa al-Ash'ari, radiyallahu anhu arda. D'après le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, comme quoi, il a parlé de l'khazin. Al-Khazin, c'est celui que l'on va charger de protéger, de garder un bien. De garder un bien. On connaît le mot khizana. Le mot khizana en arabe contemporain, c'est ce qu'on utiliserait pour définir une armoire. Une armoire, le khizana. Mais en arabe ancien, c'est plus proche du garde-manger. Le khizana. Pourquoi ? Parce qu'on avait donc des récoltes que l'on stockait dans des endroits. Et cet endroit-là, on l'appelait le khizana. Ce n'est pas comme nous, on le comprendrait aujourd'hui, l'armoire dans laquelle tu ranges tes vêtements. Les Arabes n'avaient pas de meubles où ils rangeaient leurs vêtements pour leur donner des noms. Par contre, ils avaient des garde-manger où ils stockaient la nourriture. Donc, ils vont cueillir les dattes, ils vont récolter le blé ou autre, et ils vont le stocker dans un endroit qu'on appelle le khizana. Cet endroit-là, généralement, il a besoin de quelqu'un pour le surveiller, un garde. Et ce garde-là, eh bien, il doit répondre à certaines conditions pour que se réalise en lui la récompense promise par le prophète, alayhi salatu wa sallam, à la fin du hadith. Donc le khazin, c'est celui que tu vas charger de garder tes biens. Celui que tu vas charger de garder tes biens. Aujourd'hui, qu'est-ce qui se rapproche le plus d'un khazin ? Ayyou al-Azraq. Regarde du corps, là. Attends, calmez-vous. Chnoa ? La banque, Hassan.
Le banquier, c'est lui. C'est vous quand même. Tu arrives à la banque, il y a Jean-Jacques ou Josiane qui arrive. C'est pour ouvrir un compte. Hein? Elle a dit quoi? J'entends pas ce que tu dis. Fais ça, peut-être. Ah oui, c'est des voleurs. Ahna jayin. Smirsouya maïa. Ahna jayin. La banque, c'est des voleurs, il a dit. C'est lui qui l'a dit. La uhdatu ala al-qa'il. Donc, tu arrives à la banque, tu as de l'argent, mais en France, tu as l'obligation de mettre ton argent dans un compte. Tu n'as pas le choix. Tu arrives là-bas, on te demande donc de prouver ton identité, puis tu te donnes des je sais pas quoi moi, des informations quelconques, et on t'ouvre un compte. Et là, tous les mois, ton argent, il se retrouve dans un compte. Et mais tu ne sais pas qui gère cet argent. Toi, tu le confies à la banque. C'est la banque que tu vas choisir. Il y en a qui sont à la peste, je voulais dire la poste, c'est pareil. Et il y en a qui sont ailleurs. Mais dans tous les cas, regardez comment on est. Et aujourd'hui, on est d'accord qu'aujourd'hui, ce qui se passe, c'est un truc de malade. Oui, bonjour, je voudrais retirer 5000 euros. Pourquoi ? Je kiffe, je pourquoi ? Elle a floussé, elle. Ma chef, le sec. Je dis, je veux, c'est mon argent, ça. Ah non, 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 c'est plus ton argent. C'est le nôtre. Tu dois justifier pourquoi tu veux retirer une certaine somme. Allahu Akbar. Eh, voilà, mes frères, les taux se resserrent. Demain, tu m'entendras à la télé, tu sais, sur les flashs. Break news. Vous avez plus d'argent, c'est fini. Qui vache, non, c'est fini, ma prache. Rigolez. Voilà. C'est pas impossible. Oui, on va pas faire un cours de géopolitique, mais dans tous les cas, voilà, mes frères, si vous avez de l'argent, faites attention. Vous n'allez pas en avoir pour longtemps. À la couleur, aujourd'hui, ce qui ressemble le plus au khazin, c'est le banquier. Mais nous, si on pense au banquier, on aura tendance à restreindre le sens de ce qu'on appelle al-mal, les biens matériels, dans l'argent. Mais en vrai, pour être précis dans les termes qu'on emploie, qu'on choisit, on ne va pas dire l'argent, on va dire les devises. Ce qu'on utilise comme monnaie, ce sont des devises. Pour ne pas tomber dans la confusion avec l'argent en tant que minerai précieux. Donc on a ce qu'on appelle en arabe « naqdain ». « Naqdain », ce sont les minerais précieux, notamment l'or et l'argent. Aujourd'hui, les devises ont remplacé l'or et l'argent dans le troc, l'échange, l'achat, la vente. Mais sinon, à la base, c'est l'or et de l'argent. Maintenant, on a plusieurs formes de biens. On a donc les devises, les minerais précieux et assimilés. On a les bestiaux pour les éleveurs, ceux qui possèdent des animaux. Là, par exemple, ceux qui ont des moutons, c'est eux qui passent le meilleur et tous les ans. Vu tout ce qu'ils vendent, vu le prix qu'ils mettent aux moutons, mashallah. Donc, il y a les éleveurs, ceux qui ont des bêtes. Il y a les agriculteurs, ceux qui ont des terres et ceux qui les cultivent. Et bien entendu, ce qu'ils vont en sortir. Et on a les propriétaires immobiliers. Donc, ceux qui possèdent des terres et ceux qui possèdent des maisons. Tout ça, ça rentre dans les biens. Généralement, quand tu possèdes des biens, tu n'as pas forcément le temps de t'en occuper. Surtout si tu en as beaucoup. Alors, tu vas devoir choisir quelqu'un pour le faire à ta place. Et comme dans n'importe quel travail, bien, tu vas choisir quelqu'un dans lequel des caractéristiques requises sont présentes. Et là, le prophète, alayhi salatu wassalam, il nous parle de ça, al-khazin. Pour l'histoire, il y avait un homme qu'on appelait As-Samaw Al, avant l'islam. C'était un juif qui avait comme travail d'être khazin. C'était un juif qui vivait dans la péninsule arabique et qui avait une réputation dans toute la péninsule arabique pour être le khazin le plus sûr de toute la péninsule arabique. Il s'appelait As-Samaw Al. Et quand les gens, ils avaient des objets de valeur et qu'ils devaient voyager et qu'ils avaient peur de les laisser chez eux, sans protection, ils lui ramenaient à lui.
Il lui ramena à lui, je vais partir en voyage, garde ça pour moi. Il n'y a pas de problème. Et Samawal, il avait une réputation à toute épreuve. Chaque fois que quelqu'un lui laissait quelque chose, il le retrouvait en l'état quand il revenait. Et donc, c'est comme ça qu'il s'est forgé sa réputation. Et bien entendu, c'était moyennant rémunération. Pas ça gratuitement, mais c'est normal. Un jour, il y a un homme très célèbre chez les Arabes qu'on appelle Mru'ul Qais, que vous connaissez tous, bien sûr, il y a Abba Mohamed. Mru'ul Qais al-Taghlibi a appris la mort de son père, qui a été empoisonné. Il a donc juré d'aller le venger. Et c'est là qu'il a dit sa fameuse phrase quand on lui a dit que son père avait été tué, il était en train de boire du vin. Il lui a dit « Al-Yawma khamr wa ghadan amr » Aujourd'hui, du vin, et demain, la vengeance. « Wa anta in shi'ta isti'amalaha faqul al-Yawma tamr wa ghadan amr » Ala kulli hal, il avait beaucoup d'affaires précieuses, yarhamukallah. Il avait donc l'espoir d'aller venger son père et de revenir victorieux et vivant. Mais il avait des affaires précieuses et il les a ramenées à Samawal. Mais ceux qui connaissent l'histoire savent qu'il n'est pas revenu de son voyage. Et les affaires de Mru'ul Qais sont restées chez Samawal. Et il y a un cousin éloigné de Mru'ul Qais qui apprend qu'il a laissé des affaires chez Samawal. Et comme personne n'est venu les réclamer, il s'est dit, moi je suis un cousin, j'y ai le droit. Samawal, c'était quelqu'un d'intelligent, et c'est comme ça qu'il a réussi justement à jouir d'une telle réputation auprès des gens. Il s'était construit une immense muraille, imprenable. Parce que quand les gens savaient qu'il conservait chez lui des choses précieuses, eh bien, il fallait qu'il se mette à l'abri. Un jour, le cousin il vient chez Samawal et il appelle de dehors d'en bas. C'est comme un château fort. Aïwa Samawal. L'autre, il entend une voix à l'extérieur, il sort. Il dit, qu'est-ce qu'il y a? Il dit, je suis le cousin de Mru'ul Qais et j'ai appris qu'il avait laissé des affaires chez toi. Il a été tué. Je suis un héritier. Je veux le récupérer. Il lui dit, non. Je ne te connais pas, moi. T'es qui, toi? Moi, Samawal, il ne m'a rien dit. Il ne m'a pas dit, si je ne viens pas, Fulan, il viendra récupérer mes biens. Moi, il ne m'a rien dit. Je reste sur la base. Soit il revient les récupérer, soit je les garde. C'était une règle. Et là, le cousin, il a la haine. Alors, il reste dehors, il attend. À un moment, qu'est-ce qui se passe? L'enfant de Samawal, il sort. Un petit, comme Bilal qui est en train de dormir. Et il le voit, il fait, t'es qui toi? Il fait, je suis le fils de Samawal. Viens ici, viens. Il l'attrape. Il l'attrape et il rappelle à Samawal. Il dit, hey, donne-moi la wadi'a, le dépôt. Sinon, aqtulu waladak. Je tue ton fils. Et là, Samawal, il regarde comme ça. Il fait, ah ouais. Il lui dit, amhilni hatta ushawira ahli. Il lui dit, laisse-moi du temps que je consulte ma famille. Il lui dit, vas-y. Alors il se retire, il réunit sa famille dans son château fort et il leur expose le cas. Et eux tous, unanimement, lui disent, mais t'es malade, il est mort. Rends les affaires à son cousin. C'est même pas un étranger ou un inconnu, c'est son cousin. Donne-lui et sauve ton fils. Il regarde comme ça, il dit, vous êtes tous d'accord? On est tous d'accord, on ne voit pas d'autre solution que celle-là. Il dit, khlas. Il retourne au balcon. Il s'adresse au cousin et lui dit Al-wadi'atu baqiyatun indi fasna' ma anta sani'. Il dit écoute-moi, le dépôt il reste chez moi, fais ce que tu as à faire. Et là le cousin, c'est pas il fait pas du bluff. Il regarde son père, le père donc Samawal, il a le petit entre les mains, un petit de je sais pas entre 5 et 10 ans. Il sort son épée et le dbah. Et Samawal il est là, il bouge pas. Il tremble pas. Et imagine-le, il le dbah, mais en slow motion. Tout doucement. Et le père, il bouge pas. Puis l'enfant, il meurt. Le cousin, il est là. Il n'a plus rien à faire. Il jette l'enfant, il part. Et là, Samawal, qu'est-ce qu'il fait? Il déclame des vers de poésie. Ils sont très beaux.
La poésie, elle est longue. Où il se vante. Il se vante de sa amana. Il se vante de son honnêteté et de son efficacité dans le travail qu'on lui a confié. Dis-moi, et dans tout le poème, je vous invite à retourner, je vous invite à le lire. Hein, y a pas les harakettes. Hein. Ça, c'est des trucs, c'est... Faut faire des pompes en arabe avant de lire des poèmes comme ça. En plus, subhanallah, c'est le genre de poème en arabe, c'est le fakhr. Tu l'as trouvé ? C'est des poèmes où, tu sais, quand ils se vantent de leur qualité, c'est pas comme nous, astaghfirullah, des mythos, tu vois. Moi, j'ai fait ci, moi, t'as rien fait. Arrête, t'es parti à Lidl, t'as même pas assez d'argent pour finir d'acheter un paquet de chips avec une canette. Et toi, tu fais, toi, les rappeurs aujourd'hui, ils sont là, Zahma, avec des pistolets, nous, on a, t'as rien fait. T'as un kidab, c'est tout. Tu fais que du bruit devant la caméra, mais dans ta vie, t'as rien fait du tout. Et eux, quand ils se vantaient, c'était pas des paroles en l'air. C'était pour de vrai. Et As-Sama'u, elle, c'est devenu un symbole dans l'honnêteté demandée au Khazin. Au point où, quand quelqu'un il voulait te faire un compliment, il te trouvait justement honnête et digne de confiance, il disait « Anta awfa min As-Sama'u al ». Il disait comme ça. « Toi, t'es encore plus honnête que As-Sama'u al ». C'était devenu un proverbe chez les Arabes. Et tout le monde connaissait l'histoire de As-Sama'u al. Al-Muhim, toute cette histoire pour vous dire, mes frères, que le khazin, c'était une fonction noble. Et le prophète, il l'a été, alayhi salatu wassalam, avant même de recevoir la révélation. Et on l'avait surnommé, Yanis, on l'avait surnommé comment ? comment on l'avait appelé, Tawfiq ? Ahsan, l'amin. Aïna'am, l'amin. Vous savez que même après avoir reçu la révélation, Quraysh, qui le traitait de menteur, continuait à lui confier leurs affaires. Et la nuit de la hijra, de l'émigration, il a laissé Ali à Mecca pour rendre à chaque propriétaire d'un bien qui lui a été confié son bien. Idem, cette fonction, elle est noble. Al-Khazin. Et vous savez qui rentre ? Attends, je le dirai après. Et donc ce Khazin-là, il a une récompense. Parce que généralement, quand il va le faire, il va pas faire ça bénévolement. Le propriétaire du bien, il va lui donner un salaire. وَمَنْ صَنَعَ إِلَيْكُمْ مَعْرُوفًا فَكَافِئُوا كَمَا جَاءَ فِي الْحَدِيثِ. Et quiconque vous fait un bien, alors récompensez-le, rétribuez-le, donnez-lui une mukafa, yani une récompense, ou bien un salaire. Hein ? Tu veux éteindre ? Si tu éteins, frère, on va tous suer. ça te gêne ? T'as froid ? Il veut quoi, lui ? c'est plus fort que moi, voilà. J'ai voulu me retenir, mais oui, quelqu'un en moi, il y avait un moi qui disait dis-le. Ala kulli hal, ce que je disais, ya cheikh, zakirni, al-Khazin. Donc, c'était une position louable et honorifique. Non, il recevait une rémunération, il payait. Mais est-ce que ça veut dire qu'il était privé d'une récompense de la part d'Allah Azza wa Jal ? Là. Walakin, pour avoir cette récompense-là, il devait répondre à certaines conditions. Tu vois, lui, machallah, il chauffe la tawahad, lui, viens, il est un yumchi. Et donc, il a dit qu'il doit être musulman, un musulman. Ce qui exclut celui qui ne l'est pas. Parce que celui qui n'est pas musulman n'a pas en lui les conditions nécessaires pour être récompensé en faisant un bien quelconque. Et même si toute sa vie fait du bien, il n'aura aucune récompense devant Allah Azza wa Jal. Absolument aucune. Oulaïka alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ih fa habitat a'maluhum fa la nuqimu lahum yawma al-qiyamati wazna. Leurs actions sont vaines, nous n'attribuerons à leurs actions le jour de la résurrection aucun poids. Aucun.
pas un gramme. Walakin, ce bien-là qu'ils font ici-bas, est-ce qu'ils vont rien recevoir? Si. Allah il va les récompenser pour leur bien, fi dunya, faqat. Nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Nous les rétribuerons pleinement pour leurs actions ici-bas et ils ne seront point lésés. On ne leur fera pas de tort. Donc les gens qui ne sont pas musulmans, mais qui font du bien, Allah il les récompense pour leur bien ici-bas, pour qu'ils n'aient rien dans l'au-delà. Et ils n'auront rien dans l'au-delà. Absolument rien. Pourquoi? Parce qu'ils n'ont pas en eux les conditions, ils n'ont pas réuni les conditions pour que l'action soit acceptée. Et pour que l'action soit acceptée, il faut deux conditions. Quelles sont-elles, mon cher? Comment tu t'appelles déjà, toi? Zakaria. J'allais dire Ali. Tu sais? Non? Ahmed? Shurut kaboul al-amal, mahia. Ya'ni? Al-ikhlas? Aywa, al-mutaba'a, ahsant. Al-ikhlas wa al-mutaba'a. Al-ikhlas? أن يكون عملك لله وحده لا شريك له. الإخلاص c'est que ton action elle soit strictement et exclusivement consacrée à Allah Azza wa Jalla et à personne d'autre que lui. La seconde, المتابعه, يعني la conformité, que ton action soit conforme à la tradition du prophète عليه الصلاة والسلام. Toute action dans laquelle une de ces deux conditions là sera absente, cette action-là sera rejetée. Taïb. Donc, le non-musulman n'aura pas le droit à la récompense promise dans le hadith. Question, mas'ala. Est-ce que j'ai le droit de confier mes biens à un non-musulman? La réponse est oui. Rien n'interdit de confier ses biens à un non-musulman à partir du moment où il est de confiance. Na'am. Et... Par contre, si on est dans un endroit où il y a des musulmans de confiance qui font ces choses-là, ils sont prioritaires sur ceux qui ne le sont pas. Un peu à l'image du mariage avec une juive ou une chrétienne. C'est toléré. Allah l'a permis, subhanahu wa ta'ala dans le Coran, avec des conditions. Et généralement, cette permission, elle concerne les gens qui se trouvent dans des endroits où il n'y a pas de musulmanes et qui veulent préserver leur chasteté, ne pas tomber dans la fornication. Mais quand ils vivent dans un endroit où il y a beaucoup de musulmanes, pourquoi ils iraient se marier avec des femmes qui ne le sont pas? Tu ne vas pas laisser une musulmane pour une femme qui ne l'est pas. Et très souvent, on voit que les gens qui choisissent de se marier avec des juifs ou des chrétiennes sont eux-mêmes très faibles dans leur pratique religieuse, pour ne pas dire une pratique absolument inexistante. Et c'est quand même fou quand ils viennent te voir en te disant « Oui, mais Allah, il a autorisé. Oui, mais Allah, il t'a interdit plein de choses que tu fais. » Donc en termes de pratique, tu n'es pas à un stade où tu peux te servir de ce qu'Allah il a autorisé et puis Allah il a autorisé, d'accord. Il a autorisé à toi? Non, pas à toi. Toi, tu n'as pas de dîn. Comment toi tu vas préserver le dîn de tes enfants quand toi-même tu n'en as pas? Tu as besoin d'une musulmane forte dans sa foi qui va t'aider dans l'éducation de tes enfants et dans ta pratique personnelle. Bref, ça c'est un autre sujet. Mais quand on voit, moi, vous savez... Il y a beaucoup des fois des gens qui viennent me voir, je le vois venir de loin. Il a trois traits dans les sourcils, il a des boucles d'oreilles, il est tatoué. Il me dit, wesh, il y a moyen, tu me fais un halal avec mon halal. Quel halal? Toi-même, t'es pas halal. Où halal, en fait? Où? Ah, là. Base. Moi, j'ai pas trouvé de meilleur mot pour exprimer mon ressenti que base. Et c'est important de mettre un base, tu sais, avec un... Un mad lazim qawi, tu vois. Bref, donc oui, tu peux engager un non-musulman pour conserver tes biens, à condition qu'il soit de confiance, et qu'il n'y ait pas de musulman de confiance qui pourrait le faire à sa place. Bon, en France, en 2024, on a compris que c'était encore une fois un autre problème. Al-Muhim. Puis il dit Al-Amin. Al-Amin, c'est fa'il de Amana, de Amina. C'est la confiance. C'est quelqu'un en qui on a confiance. Et c'est là que tu comprends que
le verbe tawakkala, c'est mal le traduire que de dire confiance. Tawakkaltu ala Allah. Comment les gens ils traduisent ça en français en général? J'ai confiance en Allah. Ça ne veut pas dire ça. Tawakkaltu ala Allah, c'est plus fort que la confiance. Mouhim. Donc, al-amana, c'est un mot qui désigne plusieurs choses. Ça désigne la confiance, ça désigne la sécurité, ça désigne l'absence de tricherie et de traîtrise. Et comme disait le poète, وَبِضِدِّهَا تَتَبَيَّنُ الْأَشْيَاءُ. Et c'est par leurs opposés que les choses deviennent évidentes. Quand tu n'arrives pas à expliquer un mot, dis son opposé, c'est ça. Et l'opposé de Amin, c'est Al-Kha'in. C'est le traître, celui qui trahit. Et tu ne peux pas faire confiance à celui qui trahit. Ou bien celui qui t'a trahi, tu ne lui fais plus confiance. Et Allah Azza wa Jalla nous a interdit de trahir celui qui nous a fait confiance et celui qui a vu en nous une sécurité jusqu'à nous confier des choses qui pour lui avaient de la valeur. Tu vois, maintenant j'ai chaud maintenant. On est d'accord que vous avez chaud maintenant. Hein? Chal, chal. Le moukayef. Oui, Allah dit subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu allaha wa rasoola wa takhunu amanatikum wa antum ta'alamun. Ô vous qui avez cru, ne trahissez pas Allah et le messager, wa takhunu amanatikum, tout en trahissant vos dépôts, dépôts qui vous ont été confiés, que vous avez accepté de garder. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Nous avons proposé le dépôt aux cieux, à la terre et aux montagnes. Ils en ont eu peur et ont refusé de le porter. Et c'est l'être humain qui l'a porté, car il était certes injuste et ignorant, au plus haut point. Donc on nous a confié un dépôt. Et Allah nous interdit de le trahir. La takhounou Allah wa rasoul wa takhounou amanatikum wa antum ta'lam. Et le prophète nous a informé, sallallahu alayhi wa sallam, que trahir le dépôt qui nous a été confié faisait partie des caractéristiques inhérentes aux hypocrites. Il a dit, alayhi salatu wa sallam, en citant ces caractéristiques-là, wa idha tumina khal. Lorsqu'on lui confie un dépôt, il le trahit. Je dis, tiens, Zoubet, tu peux me garder ça? Je pars. Je reviens une semaine plus tard, ou là, un mois plus tard, ou là, un an plus tard. Eh, Zoubet, ma amana, elle est où? Tu m'as jamais confié d'amana. Qui fait cher? Ou bien, il te la rend et il manque les piles. Eh, frère, il y avait les piles. Ah, il n'y a pas de piles. Ou bien, il te la rend et il manque un bouton. Oui. T'as remarqué comme aujourd'hui, justement, dans le mustalah al-am, dans la terminologie populaire, le mot amana, il fait référence seulement à l'argent. Tu sais, quand quelqu'un il te passe une enveloppe, tiens, tu la passeras à Foulen, et il faut lui dire, hey, ma amana, elle est où? C'est que de l'argent, la amana. Va te mouiller le visage, parce que ça va te faire du bien, Inch'Allah. Et, parce qu'il y a des chaos techniques. Et donc, la prochaine fois, j'enlèverai un autre. C'est marrant, il n'est même pas là, lui. Et donc, l'hypocrite, quand on lui confie quelque chose, non ? Hey, Wahsat, voilà, avec Nas aujourd'hui, quand ils ont le mot amana dans la bouche, ça ne parle que d'argent. Eh, Zoubert, tiens, là, l'enveloppe, tu la donneras à Marwan. Et là, tout de suite, elle a amana, t'as amana, mais c'est pas que ça l'amana. Quand moi je te marie à ma fille, je t'ai confié une amana, une a'zam al-amanat, parmi les plus importantes. Ou bien je te prête ma voiture, c'est une amana. Et les exemples, ils sont divers et variés. Ça ne se restreint pas qu'à l'argent. Et bien, ce khazin doit être musulman. Et il doit être digne de confiance. La troisième chose,
Il a dit Allazi yunaffidhu ma umira bih. Celui qui va exécuter ce qu'on lui a ordonné. Donc sahibul amr, c'est sahibul mal. C'est-à-dire celui qui va ordonner, c'est celui qui va confier le bien. Donc moi je te dis tiens voilà les clés de mon ma khizana, de mon garde-manger. Eh bien garde-le. Surveille-le. Il va s'asseoir devant, il va des marra, il va passer, il va ouvrir la porte, voir s'il y a personne qui est venu, il va faire son travail de khazi. Et là, quand on lui dit ce qu'on lui ordonne, c'est quand il y a des fonctions spécifiques en rapport avec le bien. Mathalan, il peut lui demander, quand ce sont des animaux, de les sortir. Parce qu'il faut les emmener, les sortir, paître. Ou bien, quand ce sont quand c'est de la nourriture, de prendre une partie, parce qu'on sait qu'il y a certaines formes de nourriture qui ne se conservent pas longtemps, au bout d'un moment, va donner à telle et telle personne, ou la va vendre au marché, ou bien va faire telle et telle chose. Et lui, toutes les fonctions qu'on lui donne, il les exécute. Ça veut dire qu'il doit être obéissant en rapport avec les ordres qu'on lui donne. Ordre en rapport avec le dépôt qu'on lui confie. Alladhi yunaffidhu ma umira bihi. Et là, pareil. Mathalan, il y a un hadith, on a vu dans Riyad Salihin au début du kitab, où il y a deux hommes, un père et un fils, qui se convertissent à l'islam. Et le père, il a de l'argent. Et ça, c'est une ada, mes frères, chez les musulmans à l'époque. Quand ils se convertissaient à l'islam, ils faisaient sadaqa. Ils commençaient directement avec une sadaqa. Il voulait rattraper le temps, entre guillemets, perdu, par rapport à ceux qui les ont devancés dans la foi. Donc, il faisait des actions de ce genre-là. Et donc, le père, il débloque une somme d'argent lui appartenant. Il la confie à quelqu'un. Il lui dit, je la laisse à la mosquée. Et toute personne qui viendrait te voir dans le besoin, tu lui donnes une partie. Le fils, lui, nouveau musulman, veut se marier. Mais il n'a pas d'argent pour se marier. Il va voir son père. Il lui disait, oui, je n'ai marie-moi. Il dit non. Puis le fils apprend que le père a laissé de l'argent à la mosquée et quelqu'un, il a chargé quelqu'un de gérer justement cet argent-là, de le donner aux gens dans le besoin. Il va à la mosquée et il dit, c'est l'argent de mon père, j'y ai le droit plus qu'un autre, je le prends. Le khazin, qu'est-ce qu'il fait? Il va voir le propriétaire du bien qui est le père de la personne en question. Et qu'est-ce qu'ils font? Ils se disputent. C'est surréaliste comme scène. Et ils vont voir le prophète, alayhi salatu wassalam. Et le fils se plaint au prophète du père. C'est comme si quelqu'un ait porté plainte contre son père à l'autorité. Chose qui pour nous est inconcevable. Infaisable. Est-ce que vous pensez que Rasoul lui a dit non? Il lui a dit oui. Et il lui a donné raison. Il lui a donné raison. Al-Shahid, c'est que ici, donc je vous raconte l'histoire, pour que vous vous souveniez que, justement, il y a, à l'époque du prophète, des gens qui faisaient cela pour des tâches spécifiques. Tiens, Hamza, hack 1000 euros. 1000 euros, tu te rends compte, 1000 euros, à une certaine époque, c'était une somme. Mais aujourd'hui, tu fais quoi avec 1000 euros, franchement? Donc, des fois, il y a des gens qui viennent nous voir, ils nous montrent des factures, 7000 euros. Des fois, voilà, tu as l'impression que donner 1000 euros, c'est beaucoup. Voilà, ça, il ne va rien faire avec. Il ne va même pas payer le tiers de sa dette. Nous, on se plaint des gens qui viennent mendier dans les mosquées. Bon, il y en a beaucoup qui, malheureusement, trompent les musulmans. Mais il y en a beaucoup qui sont sincères. Et malheureusement, eux, ils payent pour les frais, les pots cassés des autres. Et des fois, nous, on en reçoit des gens qui ont des très, très, très gros problèmes et qui se retrouvent avec des dettes énormes et personne ne peut les aider. Et vous savez, ils finissent comment? Ils vont dans les associations des non-musulmans. Et vous savez quoi? Eh bien, ils les aident. Ils les aident. Ala kulli hal. Donc, je disais, 10 000 euros, Hamza, quelqu'un, il vient, il est dans le besoin, tu lui donnes. Et ça, il deviendra le khazin. Je lui ai laissé une partie de mes biens, je l'ai chargé de le conserver et de le gérer comme je lui ai demandé. Celui qui aura réuni ces trois choses-là,
qu'est-ce qui lui arrive, qu'est-ce qu'il mérite. يقول فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه. Là, il dit le khazin, إذا طلب منه أن يرد المال إلى صاحبه فعله من غير تردد وكان المال المخزون على هيئته يوم كلف بحفظه فلم يتغير بشيء. يقول فيعطيه كاملا موفرا أي كاملا. فهذا من باب عطف المرادف على الكلمة من باب التأكيد, من باب التأكيد لأنه لم ينقص منه حبة خردل لا شيء, فهو على هيئته التي كانت الوديعة لما وضعت بين كفيه. طيبة به نفسه أي راض غير مكره. كيف يكون مكرها أو كيف يكون كارها لرد مال ليس له؟ لأن النفس تتعلق بالمال وإن لم يكن هذا المال لها. ولذلك ترى كثيرا من الناس هم معروفون بالخير والصدق وحسن التعامل, فلما كلفوا بحفظ المال تغيروا وربما وسوست لهم أنفسهم أن يأخذوا شيئا من هذا المال وهم غير مستحقين له, فيتحولون من أمناء إلى خونة. وإذا رأيت أو سمعت عن أحد من الناس أن يديه وقعت على مال غيره فلا تتسرع في الحكم عليه, فلربما لو كنت مكانه لكانت يداك أوقع على المال من يديه, أو إن شئت فقل أسرع وقوعا على المال منك فلا تدري. طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به, يرده إلى صاحب المال. تفضل أخي. كامل وهو راض غير كاره, لا يجد في نفسه شيئا من الكره لأنه يعلم أن هذا المال لا حق له فيه. فينجي عليه الصلاة والسلام que ce khazin, lorsque le propriétaire du bien lui demande de lui restituer, il lui restitue complètement, totalement. Parce qu'ici, il emploie deux adjectifs qui sont des synonymes, en fait. Et le but, c'est de confirmer au maximum le fait que ce bien qui lui a été confié soit restitué sur la forme qu'il avait quand il lui a été confié. Il n'en manque pas un gramme. Il manque rien. Complet, total. Tu n'as rien pris. Soufiane Thawri, rahimahullah, pour une histoire qu'on ne citera pas ici, il a été contraint de fuir, de s'enfuir. Et il devait vivre. Il s'est retrouvé loin de chez lui et il cherche un travail. Il trouve un propriétaire de palmeraie, de palmier, et lui demande justement de rester en tant que gardien du palmier, des palmiers, pardon, si jamais des animaux y viennent, ou bien des voleurs, et ainsi de suite. Il est resté là-bas pendant un an. Un an. Et de temps à autre, il lui arrivait de trouver des dattes qui tombaient des arbres, ou de participer à leur cueillette, et ainsi de suite. Un jour, le propriétaire de la palmeraie lui demande « Kaifa wajadta tamri ?» Alors, comment tu trouves mes dattes ? Elles sont sucrées, elles sont juteuses, comment tu trouves ? Il fait « Madri ?»« La ilma li bi ta'miha ?» Je ne sais pas, je n'ai aucune connaissance au sujet de leur goût. Il dit « Quoi ? Tu n'as jamais mangé une seule ?»« Je n'ai jamais mangé une seule, je n'ai pas le droit. Est-ce que tu me l'as autorisé ? Non. Est-ce que je te l'ai demandé ? Non, je n'ai pas pris. »
Alors l'homme il regarde comme ça, il fait, toi t'es sur la Thawri toi. Il a reconnu. Il s'est dit que le seul qui pouvait se comporter ainsi, ça pouvait être que Soufiane al-Thawri. Et là, Soufiane al-Thawri, il a été démasqué, alors il est reparti en cavale pour ne pas se faire attraper. Qui ferait des choses pareilles, billah alaykoum ? Qui ? Combien ils disent, ah, c'est le travail, tranquille. Eh, je l'ai récupéré au travail. Ah ouais ? Mais t'as le droit ? Non, mais tranquille, t'inquiète. T'inquiète, Gandek. Quand quelqu'un dit t'inquiète, inquiète-toi. Ash-Shahid, c'est que cette amana, donc quand on te la confie et qu'on te demande de la restituer, tu la restitues totalement, complètement, sans rien y avoir, sans que rien ne manque. Et là, il dit quelque chose de ajib. Tayyibatan biha ou bihi nafsuhu. Tayyibatan bihi nafsuhu, yani de son plein gré, si on voulait le traduire en bon François. Et donc, quand on dit de son plein gré, sans éprouver d'aversion. Mais comment est-ce qu'il pourrait éprouver de l'aversion vis-à-vis d'une chose qui ne lui appartient pas ? Moi, je te prête quelque chose. Tu as vu, tu as remarqué comment les gens ils s'accrochent à des choses qui ne leur appartiennent pas ? Ils le gardent tellement longtemps qu'ils finissent par se l'approprier. Même s'ils savent que ça n'est pas à eux. Regarde juste quand tu prêtes de l'argent à quelqu'un. Il y en a, Allah râle, mais ils ont pas. Il te dit, Wallah, smih li ma'andish. Il y en a, andhom. Tu vois sur Instagram, Marra il est aux îles Maurice, Marra il est aux Maldives, Marra il est au Bled. Il te barra, Marra, il est bien. Je dis, ben, croyez à mon argent. Ah, t'as vu, frère, c'est chaud. Ok, c'est chaud. Il te fait l'aller, celui-là, il se moque de toi, celui-là. Et quand tu insistes pour lui récupérer ton bien, il n'est pas content. Il s'énerve. Tout ça pour dire, mes frères, que ces gens-là, ils ne rentrent pas dans ce hadith. D'ailleurs, quand on parle de khazin, on a parlé d'une forme spécifique, celui qu'on va charger de conserver tes biens, de les protéger, ainsi de suite. Mais il n'y a pas que lui, en vrai, qui rentre là-dedans. Il y a le madioun, l'endetté, parce que indirectement, tu lui fais confiance. Si tu ne lui fais pas confiance, tu lui prêtes de l'argent, tu ne prêteras pas d'argent. Et tu t'attends à ce qu'il te le rende. C'est une amana, c'est un dépôt que tu lui confies. Donc il est khazin. Qui rentrerait dedans aussi, à votre avis ? Anis ? Youssef ? Mohamed ? Ah, les deux Mohamed. Non. Hein ? Tariq Salat ? Kif ? Ma fahimt ? Bayin ? Ah, أنت تقصد الأمانة من الله تعالى للعباد هذا جيد لكن لسنا نقصد هذا الأخ جيد ما شاء الله c'est très bien le secret ça rentre dedans نعم sauf que là c'est معنوي c'est pas حسي c'est abstrait c'est pas concret parce que là il peut pas le rendre tu vois ce que je veux dire mais c'est une amana صح c'est vrai quelque chose de plus simple imam plus simple que ça Mohamed Wallace, mais encore. C'est vrai. Voilà qui plus simple que ça. Là, je resitue, d'accord. Je te confie un bien et tu es chargé de le protéger. C'est bon. Donc là, ce que vous me dites, c'est vrai. La prière, le corps humain, le secret, ça. Mais ça rentre pas dans ce que je viens de dire. Yanis, le père qui marie sa fille. Là, on a dit tout à l'heure, là, quelque chose de plus simple que ça. Hein ? Hadi fi. Voilà, qu'est-ce que ça ? Hadi yahtaji la tafsil. Parce que si moi je te dis, je sais pas moi, repeins le mur. Fini al-amana. Ah, c'est pas pareil. C'est-à-dire, hada am yahtaji la tafsis. J'ai vu quelqu'un là-bas ? L'akh. Les enfants, mais encore. Mais encore. Oui ? Oui ? Le plus simple, l'akh était dessus. Les enfants, la famille, je comprends. Zawja. Ah, t'as du manhab du Yémen, toi. Hein? Ah, mashallah, on a Yémen avec nous, Allah yibarak. Mon papa n'avait pas de famille, on ne comprend pas la famille. L'épouse. Parmi les caractéristiques de l'épouse, Allah dit quoi ?
الحافظات للغيب بما حفظ الله. Celles qui préservent dans l'absence du mari ce qu'Allah lui a ordonné de préserver. Quand tu te maries, toi, dis-la alek, mon frère, galek le ministre de l'Intérieur, arrête. Ministre de l'Intérieur, de l'Extérieur, de la droite, de la gauche, d'en haut, d'en bas, de tout. Appelle-la l'empereur, l'impératrice. Parce que tu lui confies tes biens. Quand tu pars, tu lui dis, conserve le bien, tu ne lui dis pas. C'est automatique. C'est d'emblée. Donc c'est quand tu épouses une femme, tu lui fais confiance jusqu'à laisser tes biens avec elle quand toi tu t'absentes. Et est-ce que quand tu rentres chez toi, tu vas chercher dans ton porte-monnaie, voir s'il manque un billet? Tu vas ouvrir le frigo pour voir s'il manque un yaourt? Bon, en général, il en manque des yaourts, ça c'est normal. Mais, t'as compris? Est-ce que tu vas voir une montre là? Non, ta femme, elle protège tes affaires en ton absence. Si quelqu'un vient, en ton absence, il fait, ton mari n'est pas là, vas-y, passe-moi une de ses vestes. Elle va te dire non, c'est à mon mari, tu veux quoi toi? Pourquoi tu rigoles ce fait? Et then, l'épouse, elle rentre dedans. Et ça, c'est quelque chose d'un... Non, Marie. Mais c'est pas... Ah, qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit, non. Celui qui va conserver les biens de l'orphelin. Non. Mais là, je parlais de l'épouse. Parce que là, c'est beaucoup plus présent. Toute personne mariée ici. Billah alaikum. Tous, on a des salariés ici. Je connais un de tes salariés, lève sa main. Ah, qu'est-ce qu'il a dit? Ah, Hakim, il m'a fait une feinte, il s'est frotté. Je fais, depuis quand t'as des salariés, toi? Et qui a des orphelins ici? On est d'accord que c'est Khalil, malheureusement. Olakin, qui est marié ici? On est quasiment, on est tous mariés. Ah, ah là, les frères, ils rigolent avec l'aide. Et on est tous mariés. Et quand on sort, y a que quand tu pars de chez toi, t'es pas dans le stress. Elle va partir avec les meubles. Il y en a, ils ont déjà fait des trucs comme ça. Moi, je connais un frère Mskine, il m'a dit, voilà, elle a pris même les ampoules. Elle lui en voulait, elle. Et la plupart de nos épouses, elles le font. Et elles le font instinctivement, naturellement. Elles le font normalement. Pour elles, c'est normal. Voilà qu'elle, si elles mettaient la niya et qu'elles appliquaient ce hadith-là, elles seraient récompensées comme Rasoul Ibadir, sallallahu alayhi wa sallam. Donc je reviens à ce qu'il a dit. Il a dit « Tayyibatan bihi nafsuhu ». Allez, ce Amin, ce Khazin, quand tu lui dis « Bon, rends-moi ce que je t'ai confié », il te le rend total, 100%, il ne manque rien, de son plein gré. Yani sans ressentir la moindre aversion. Pourquoi? Parce que tu t'accroches au bien des autres quand tu le gardes longtemps en ta possession. Tu accroches, tu te l'appropries, tu te l'accapares, tu le considères comme étant le tien. Il y avait une femme à l'époque du prophète, alayhi salatu wassalam, qui empruntait des choses aux gens et qui ne les rendait pas. Elle ne les rendait pas. Et les gens, ils savaient que c'était chez elle. Elle dit, non, vous trompez, ce n'est pas moi. Un, deux, trois, plusieurs personnes, à la fin, elle n'avait plus d'excuses. Et elle a été punie comme on punit les voleurs. Et on lui a amputé la main. Pour vous montrer que ce n'est pas une excuse. Ce n'est pas parce que ça reste chez toi longtemps que ça devient à toi. Ça, c'est toujours à autrui. Parce que ce qu'on appelle « naqlu al-milkiya la yakunu fi dinana illa bi wasa'il » ou « wasa'it ». C'est-à-dire que le transfert de la propriété dans notre religion ne peut pas se faire si ce n'est par des voies que notre religion a déterminées. Soit en tariqa al-ta'amul, al-mu'amalat al-tijariya, soit par le biais des transactions commerciales, l'achat, l'échange, ou bien la location, et ainsi de suite, quand ce sera un tanakul juz'i, ou bien l'héritage ou le don. Mais sinon, le fait que moi je te confie quelque chose et que je ne le récupère pas, ne te donne pas le droit de te l'approprier. Ce n'est pas à toi. Et tu n'as pas de droit dessus. Et si jamais le propriétaire il meurt, alors la propriété elle passe directement aux héritiers. Donc si jamais tu veux t'approprier quelque chose et en être le propriétaire aux yeux d'Allah Azza wa Jal, eh bien tu te dois
de respecter les voies qu'Allah il a légiférées pour prétendre à cette propriété. Sinon, tu peux dire toute la vie c'est à moi, ce ne sera jamais à toi. Jamais. Donc, il la rend de bonne humeur, sans éprouver d'aversion, de colère. Je vois, je le rends, mais j'ai la haine. Non, il ne faut pas qu'il ressente cela. Il le rend. Non, on ne parle pas de quelqu'un qui ne le rend pas. On parle de quelqu'un qui le rend. Il le rend, mais il est dégoûté. Il dit, ah, j'ai la haine, je dois lui rendre. Ce ressenti-là, il le prive de la récompense. Il le prive de la récompense. Et donc, on revient à nos chères et tendres épouses qui vont préserver les biens du mari en son absence. Et quand il va lui dire, bon, maintenant, donne-moi l'argent. Ah bon, pourquoi faire ? Ma chère, oui, ma chère, oui. Aujourd'hui, on a trop ouvert les portes là-dessus. On te demande pourquoi faire. Si toi, tu veux lui dire, t'as le droit. Mais si tu ne peux pas lui dire, t'as le droit. Et ce n'est pas ses affaires, effectivement. Et ça me tue quand j'entends aujourd'hui des femmes dire « Mais mon argent, c'est le mien, et ton argent, c'est le mien. » Tu as vu ça dans quel film, en fait, toi ? Dans quel épisode de Star Wars, tu as vu ça, toi ? C'est que dans les étoiles qu'on entend des histoires pareilles. Là, ça n'existe pas, ça. Ton argent, c'est le tien, mais tu n'as pas le droit de t'en servir sans ma permission, et mon argent, c'est le mien, et je fais ce que je veux avec. C'est comme ça. C'est la même. T'es pas content, bah, frappe ta tête avec le mur. Ou bien change de religion. C'est ça qui est fou, en fait. Les gens, ils veulent rester dans l'islam, mais ils veulent contraindre l'islam à s'adapter à eux. Non, mes frères, ça marche pas comme ça. Allah, il a dit, « Udkhulu fi silmi kaffa. » Rentrez complètement dans l'islam. C'est toi qui dois te contraindre. C'est pas l'islam qui va s'adapter à toi. Bref, tout ça pour dire que, notamment quand il y a conflit, quand il y a séparation, quand il y a rupture, quand il y a divorce, j'entends des choses aujourd'hui extraordinaires. J'entends Flana, elle dit, oh, je vais prendre la moitié. De quel droit tu prends la moitié ? De quel droit ? Bi ayi haq ? La haqqa laki fi dhalik, abadan. Tu n'as absolument aucun droit dans la moitié des biens de ton mari, absolument aucun. Et si tu le prends, c'est l'i'tida. Même si on te le donne, tu n'as pas le droit. La milkiya la tantaqil. La propriété ne change pas, ne passe pas de Hamza à Hamzounet. N'imagine pas Hamza avec une tête de Hamzounet. Khalli Hamza la ta'ana zouin ou mashallah. Hein? Ça ne change pas. Ça reste à Hamza. Il est l'abed. Même si elle dit oui, mais j'ai tel. Non, ça ne change rien du tout. Tu n'as pas le droit dans cet argent-là. Absolument aucun droit. C'est du rouloul. Cette histoire avant à la fin. Il y a un frère, il m'appelle, il me dit voilà, Khi, je t'ai marié, on a divorcé, j'ai dû divorcer. Et j'avais une maison dans un pays. Et comme je n'avais pas les papiers de ce pays-là, mon épouse, qui elle avait les papiers, j'ai mis la maison à son nom. What a big mistake. Quelle énorme erreur. Bref. Et il me dit voilà, ils ont divorcé, ils se sont disputés. Elle lui a dit je ne te rends pas l'acte de propriété. Est-ce que je peux venir avec elle et tu tranches entre nous hein? J'ai voulu sortir mon katana pour trancher pour de vrai, mais j'en avais pas sous la main à ce moment-là. Bref. Donc ils viennent, là sûr, mashallah, niqab, jilbab, tabar. Tu la vois, tu dis Allah, ybarak, ça va être rapide. Ah, tu vois, tu la vois, tu dis Allah, elle sort d'un kitab de sahabiyat. Ah, c'est ça. Et voilà, ça va comme salam. Je dis le frère, il m'a dit telle et telle chose. Est-ce que c'est vrai? Elle me dit oui. Elle me dit oui. Je dis pourquoi vous faites ça? Elle me dit parce qu'on s'est disputé et il veut plus payer la pension alimentaire des enfants. Ah, je dis non, t'as pas le droit de faire ça. Toi, les enfants, tu es responsable de tes enfants, tu dois subvenir à leurs besoins. Et tes différends avec ton épouse n'ont pas de rapport avec ça. Il me dit, oui, c'est vrai, je reconnais, astaghfirullah, et je m'engage maintenant à donner la pension. Je dis, khalas, alhamdulillah, maintenant, rends-lui son acte. Il me dit, non. Après, je lui dis, mais vous n'avez pas le droit, Aslan, de lui faire du chantage avec quelque chose qui ne vous appartient pas. Il me dit, juste, je suis conscient, d'accord. Mais je ne lui rends pas. Ah, j'ai voulu lui faire peur un peu. Allah dit dans le Coran, « وَمَنْ يَغْلُ لِيَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَ » Celui qui vole, celui qui s'empare de quelque chose qui ne lui appartient pas, viendra le jour de la résurrection avec son butin. Alors, si vous mourrez maintenant, vous arriverez devant Allah comme une voleuse. Et vous devrez répondre. Et Allah il va vous dévoiler devant toute la création
avec le bien que vous avez pris à celui qui le possède. Elle me dit, Mashallah, jazakallah khaira, franchement, vous avez raison, mais je ne le rends pas. Imaginez, vous sortez du bâtiment là, et vous faites écraser par une voiture. Elle me dit, Qadar Allah. Oui, mais Qadar Allah, tu vas mourir avec. Elle me dit, c'est pas grave. Wow. Mais je ne la vois pas là, un niqab, je ne sais pas, mais j'ai senti là, je lui aurais mis le comment ça s'appelle, le truc pour la pression là. Ouais, tensiomètre, ce serait resté à zéro. Hein. Ce serait à zéro, elle va mourir. Tu veux aller, vas-y. Mais genre, son menton, il n'a pas tremblé, sa voix n'a pas tremblé, rien n'a tremblé. Pourquoi se lever, puis part. Normal. Hajib. Frère, il m'a dit, qu'est-ce que je dois faire? Je fais rien. Et c'est que je pourrais faire pour toi, mon frère. J'ai bien des solutions dans ma tête, mais elles ne sont pas chara'i. Mais, tout ça pour dire que on vit une époque bien, bien étrange. Bien étrange. Si je vous racontais aussi les histoires des frères, parce que là, j'ai parlé d'une histoire avec cette sœur-là, alhamdoulilah, c'est une des rares que j'ai en tête. Mais les histoires des frères, wallah, mes frères, ils sont là à sunna tous les jours. Ah, sunna, bid'a, sunna, salaf, khalaf, bid'a, arrête, toi, arrête. Pour beaucoup, hein, leur dîme, c'est l'argent. Moi, il m'a dit, il n'y a pas de dîme, akhi. C'est l'argent. Je dis, akhi, t'es sérieux, quoi, vous n'avez pas de dîme. Tu n'es pas kfar pour de l'argent. Il dit, il n'y a pas de dîme, il n'y a pas de dîme. Une fois, un frère, il va me voir, il me dit, à la mosquée, il y a un frère, je le vois tous les jours. Il ne rate pas une prière, Al-Fajr, il est toujours au premier rang. Tous les jours. Je le vois, salam, salam, tu vois bien, ça. Un jour, le frère, il vient me voir, il me dit, akhi, je voudrais lancer un commerce. Est-ce que tu me prêterais de l'argent? Frère dit, ouais, tu veux, il te faut combien? 10 000 euros. Tu me les rends combien de temps? Je te laisse moi un an. Il n'y a pas de problème. Et tu vois, comme il le voit tous les jours à la mosquée, il se dit, bon, tranquille, pas besoin de faire les formalités. Je le vois tous les jours, il est tous les jours là, je sais où il habite, ça va bien se passer. Un an plus tard, jour pour jour, le frère, il est toujours là. Et l'autre, il vient, il rentre à la mosquée, il le voit, salam, salam, il fait comme si tout était normal. Rien de. Tout va bien. Donc le frère, au début, t'as vu, Sahib al-Haq, il stahi. Il a un petit peu honte d'aller le voir. Il lui dit, ouais, rends-moi mon argent. Donc, il attend un jour, deux jours, une semaine, deux semaines. Au bout d'un mois, il fait, akhi, ça va comme, akhi, smahli, mais mon argent, tu me le rends quand? L'autre, il le regarde comme ça dans les yeux. Il lui dit, quel argent? Et là, l'histoire que je vous raconte, c'est le principal personnage qui me la raconte. Ah, c'est pas, on m'a rapporté. Il lui dit, comment ça, quel argent? J'ai prêté 10 000 euros l'année dernière, tu m'as dit que je me le rends dans un an. Il fait, non, tu te trompes, c'est pas moi. Il l'a regardé dans les yeux, il lui a dit ça. Il fait, non, t'es pas sérieux. Tu es venu me voir, tu m'as demandé 10 000 euros, je te les ai prêtés, tu m'as dit que tu les rendrais dans un an, ça fait un an. Où est mon argent? Il fait, tu m'as jamais prêté 10 000 euros, tu te trompes. Après, le frère, c'est là qu'il est passé dans le côté obscur. Ouais. Il avait une batte cachée sous le siège avant de sa voiture. Le temps qu'il court à la voiture pour récupérer la batte, l'autre, il est parti ailleurs. Il me dit, qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que tu veux faire? Demande à Allah Azza wa Jalla, trompe-toi, haq. Demande l'eau. Et le frère, tu le vois, aujourd'hui encore, il va prier, il ne trompe pas, il bouge, il est normal. Allahu Akbar, il est là au premier rang. C'est pour cette mosquée, ce que je vous raconte. C'est pas, tu cherches, c'est qui le frère, il est où? C'est pas dans cette mosquée. La mosquée, je la connais, elle est de 93 aussi. Et voilà, mes frères, comme un sabaqa man qala. ومن جرب مثل تجربتي عرف مثل معرفتي. والله. Vous voyez, je suis là, je fais des blagues, je fais rigoler. Mais si vous saviez ce qu'il y a comme histoire là-dedans, c'est seulement c'était des histoires de salaf. Ah, c'est l'histoire de salade. C'est pas l'histoire de salaf. Laisse tomber, wallah. Les frères, ils vont te raconter des histoires de malades. Des histoires de malades. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Vous savez pourquoi, mes frères? Parce que nous, on est venus, tout ce qu'on a fait, et tout ce sur quoi on a insisté, c'est le madahir. C'est les apparences. On nous a dit, Ari, la sunna. Mais on ne nous a pas dit, c'est quoi la sunna? Alors nous, dans notre définition de la sunna, c'est quoi? C'est avoir une barbe et porter le kamis. Alors on a mis une barbe, on a porté le kamis. Mais dans ton cœur, c'est toujours aussi noir que ce que tu étais avant. Un charbon à la place du cœur. Rien. Tazkiyatun nafs, at-tahliya qabla at-tahliya, ça on ne connaît pas ça. Hein, purifier l'âme, se débarrasser des mauvaises choses avant de s'orner des bonnes choses. Ça, qui se préoccupe de ces choses-là? Qui? On est venu, on nous a vendu un package, un costume. Hein, mon frère, si le costume suffisait à avoir les pouvoirs qui vont avec, on aurait tous les costumes de Superman quand on vient à la mosquée. Ou de Spider-Man, ou du super-héros que tu préfères. Mais ça ne suffit pas. Mets-toi le costume de Superman et saute par le balcon si tu vas t'envoler. Tu ne vas pas t'envoler, mon frère.
Tu vas faire un plat. Alors ne crois pas qu'en mettant un costume, tu vas devenir forcément ce que tu représentes. Non ! C'est en appliquant la tradition du prophète, alayhi salatu wasalam, au maximum, que là, tu vas devenir ce que tu représentes. Mais nous, on n'a pas compris ces choses-là. On ne les a pas comprises. Alors nous, c'est quoi ? C'est les apparences qui comptent. Mais mes frères, les apparences sont trompeuses. Et ça ne date pas d'hier. Il a dit, le Hassan al-Basri, rahimahullah ta'ala, « Laysa l'iman bit-tamanni, wa la bit-tahalli, wa la kimma waqara fil qalbi wa sadaqatuhu al-jawarih. » La foi, ce n'est pas une prétention. Ce n'est pas un slogan. « Je suis si, je suis ça. » Tout le monde peut le faire, ça. Un perroquet, il peut le faire. Tu prends un perroquet, tu lui fais répéter, dis « Je suis sunni. » Il va dire « Je suis sunni. » Il va le dire. Arrête de m'imaginer en perroquet. Et tu mets le vêtement que tu veux, à qui tu veux. Eh ben, en apparence, il ressemblera à quelqu'un qui suit la sunna. Mais la haqiqa, elle est où ? Il y a un hadith comme ça, même s'il est daif. Où le Nabi sallallahu alayhi wa sallam, il a rencontré un sahabi, radiallahu anhu, le matin, après la prière. Il lui dit « Kaifa asbaht ?» Il lui dit « Asbahtu mu'minan haqqan. » Comment tu te sens ce matin ? Il a dit « Je me sens comme un vrai croyant. » Et là, il lui a dit « Inna li kulli shay'in dalilan ala haqiqatihi. Fama haqiqatu imanik. Fama dalilu haqiqati imanik. » Toute chose a une preuve indiquant sa réalité. C'est quoi la preuve de ta réalité à toi ? C'est quoi ? Elle est où, cette preuve-là ? Un vêtement ? Une démarche ? Une apparence ? Ça peut marcher avec tout le monde. Abu Lahab, il ressemblait plus au prophète que toi. C'est son oncle, c'est normal. Oui. Et pourtant, vous connaissez ce qui lui arrive. Donc, est-ce que ce qui compte, c'est que tu lui ressembles physiquement ou que tu cherches à lui ressembler dans son comportement et dans sa pratique et dans son application des ordres d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et nous, on s'est trompé comme ça beaucoup, mes frères. Avant de mettre le qamis et la barbe, on était les pires criminels dans les cités. Allez voir ceux qui nous ont vus grandir. Lui, là, wahad l'afrit. Demandez pas pour moi. Demandez pour d'autres. Voilà qui est... Lui là, wahad l'afrit, laisse tomber. Parce qu'ils nous connaissent, nous. Mais vous ne nous connaissez pas. Vous savez pas, on faisait quoi quand on était petits, nous, avant d'avoir des barbes. Et puis, grâce à Allah, vous nous avez connus qu'on avait des barbes. Mais ce que je veux dire, c'est que c'est pas ça qui compte, mes frères. La réalité, c'est ton cœur. Et si ton cœur, il est pur, ça se verra sur toi. Sans que tu aies besoin d'essayer de convaincre les gens. Te fatigue pas à ça, mon frère. Même si tu arrives à les tromper, tu ne tromperas pas Allah subhanahu wa ta'ala. Et en étant incapable de tromper Allah, il y a des croyants que tu ne tromperas pas. يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا. Ils trompent Allah et ceux qui ont cru. Mais ils ne font que se tromper eux-mêmes. Et ils ne s'en rendent même pas compte. Ils ne s'en rendent même pas compte. Wallahi, mes frères, Allah l'aime, c'est dans le début du Coran. Au début de l'Baqara. Tous ici, on sait que c'est, on les a lu ces versets-là. Tous, on est passé dessus, je ne sais pas combien de fois. Qui s'est dit, peut-être qu'il parle de moi là. Billah alaik, mon frère. Combien de versets tu les as lus, tu t'as pensé aux autres, alors que tu étais plus proche que ceux à qui tu as pensé en les lisant ces versets-là. Pense pas aux gens, Akhi. Tu seras tout seul dans ta tombe. Ils ne seront pas avec toi à ce moment-là. Quand tu lis, justement dans le début de l'Baqara, « Alif lam mim dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin » Est-ce qu'il parle de toi ? Bah Allah, il te le dit. « Alladhina yu'minuna bil-ghaybi wa yuqimuna s-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun » ila akhirihi. Puis il parle des kuffars. Est-ce que tu ressembles à ces gens-là ? Qu'on t'avertisse ou qu'on ne t'avertisse pas, c'est pareil, ça ne change rien, tu restes le même. Après, parle des munafiqin, les hypocrites. Ils trompent Allah, ils trahissent, ils veulent les tromper, mais il faut que se tromper eux-mêmes. Et regarde combien, dans combien de versets Allah les a décrits, ces hypocrites-là, regarde. Dans le début du Coran. Regarde dans le Coran combien de versets Allah il décrit des hypocrites dedans. Pourquoi tu crois qu'il a fait ça, subhanahu wa ta'ala ? Pourquoi ? Pour nous mettre en garde de ne pas leur ressembler. Et malheureusement, on ne s'en rend même pas compte, mais on leur ressemble beaucoup. Fi qulubihim marad, fazadahum Allahu marada. Dans leur cœur, il y a une maladie. Et Allah, il leur a rajouté une maladie sur leur maladie initiale. Les amis, ikhwani, ne cherche pas à tromper les gens, ça ne sert à rien. Tu perds ton temps.
الله الذي أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين ولا يعلمن الله الذين آمنوا ولا يعلمن المنافقين. Tu perds ton temps et tu te fatigues pour rien. Allah il sait mieux que quiconque ce qui se cache dans la poitrine des créatures. Et Allah il sait bien qui est parmi nous croyants. Et Allah il sait bien qui parmi nous est hypocrite. Qu'Allah nous en préserve. على كل حال حان الوقت نكتفي بهذا القدر إن شاء الله ونكمله في الدرس المقبل إن قدر الله البقاء واللقاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المؤمنين حقا وصدقا. اللهم لا تجعلنا من المنافقين واجعلنا من الآمنين الصادقين يا رب العالمين. واجعل ما تعلمناه حجة لنا لا علينا يا أكرم الأكرمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم.